kachingki keding atum aphan an sitame choningrilo. Nelitum adukan tubi koson pen koloni kopai kelang no ajoine me nangchokijatlo, lasi kethe keding atum an sitame dak nanghumri aphan, nangrat aphan si nelitum choningrilo, sar atum aphan sitame. Si nelitum laso dukan ansi ko-an ne kecho kejun pirthe athak osomar kapo he hem rit sita kachila. Untuk ve abang ke kopai lang no pen ajoine me nangchopidet, lasi kethe keding atum an sitame nangrap tha nanglang tha pusi neli Karbi Anglong arat kethe keding atum aphan ta choningrilo, nanghon pon tha, nangjinso pon tha pusi. Itum non koson nama kesung lo, lasi nangrap pon tha pusi choningrilo, sar atum aphan tame, local MDC alangli sar aphan tame choningrilo. Non ma nangkapahumri si aphan si choningrilo, kerap chohang-iklo lasi. Nelitum tubi koson pen koson ne me nangchopidet ma nelitum chethek-ondedet. Angton chat abostu ta avepinlo, press ta avelo, huni ta dak dukan alo kedo ahormu an ke avelo, koson pen ne lukson laplo. Nelitum lasi non kosonsi nelitum osomar aphan kecho kejun koson ma. Lasi nelitum sar atum kethe keding atum tame nangrap pon tha nanglang pon tha pusi sar atum aphan sitame choningrilo. Ansi neli lamthe ingtonkoklo. Ato thekthe sitame iphivet sita aphi atum aphan nangkeningri pidunlo. Nanglitum kethe keding atum ansose osomar aphan matha pen mate kesung atum aphan rap pen pulote ansose mate ahirjume longpon thuji. Latum ko-an ne kesung kelak mane daksi isi achethe mate kedo asonlo. Dak pensi pirthe alanglitum kecho kejun kedo kethak pe ari pirthe mate osomar aphan ketok kelang sitame dak dukan upor pensi mate alanglitum klempon bom dampon bom asonlo. Pusitame tubi kopai kelang no alogot pen alanglitum kechetong mate kesung chetongdetlo. Bonsitame nanglitum kethe keding mate ansose Hetsing Rongphar local MDC ladak Longri mate Terang arong mate Mon Hanse mate Ronjita Hansepi aphan mekri meklang ven, Ronjita Senarpi aphan mekri meklang vendun vek tha sar nangli. Nangli ansose mekri meklang vendunlo pulote nangli kai along sitame nangli kesung pen jokponji. Lasi kesung abangphu Mon Hanse mate Ronjita Senarpi aphan kesung rap vek tha sar, pini penap amat nanglitum nangrap pidun tha. Lapen ansose, ansose jo hamphang asong an sitame latum aphan kesung kelak pen mekri meklang vendun tha. Nanglitum puthot ansose nanglitum aphan sitame arnam nangpanghon thunang pu ansi kangtonpon. Neli kaningje chokchedet tahai nangji apon. Nangli rong chethan-ikji ma? Oh, Longri Terang arong. Neli men Mon Hanse. Labangso dukan tubi ko-an apor si me kecholong? Tubi ajo, kita lo exact bang kethan kita di 12 baji ba 1 baji laso angbong si me kecho. Me kecho ke mane tong nanghang lapu ma mate nangli methang tong agom longdun ma? Ano kaprek si ta kehang. Mane ajo hala Ingti hem oso la Borson nangsi chainong ipluk mane mena hem bang la chainong lutak di pine la biri ajo maso ipluk si la kami kecho thek-onlo. Masin tum ha na kangthu thu. Tangte labangso dukan along ke ko-an ba, kopipi ahormu si me kechopon longlo? Ante ko-an ahormu si kaluksonlo? Dak ke kadokave hisap et pute la aban abaki non bostu kedo pe ke 6 lakh bak tangka me cholo. Dak ahok si thandak ni. Fridge lok ta, deep fridge ta 60 ba 55 laso. To ta isi do thulang. Hala ta 30, 35. So, amount to. Non apor abang nangli ahin pen kopi koson kamatha ke? Non kamatha abang ke, garok dak kethe keding atum aphan la methang local MDC aphan ta lo, anpen MLA aphan ta choningri thulo. Alangli-atum aphan ta nangrapdun aphansi, neli ahin pen ke. Jat le ba, chethan pon sita alanglitum nanglangle pote nanglang abang si avedetpo laso area ke pu jat lo ya. Neli ahin pen ke. Labangso dukan ke ante nangli ningkan ko-an pen lo kebitang ke? Neli 2006 pen lo. Ma neli osomar ako pensi bihek pen. Neli lo charlibom amatsi dukan chodobom, dobom pensi pini arni ason chetong nangkoklo. La neli ha bihek pen ta dolo mati. Non kecho kejun punoi, school kedam kevang punoi. Ba kapaporhe ta lapensi ne nirbhor lo he ne veke, lapensi kabor-i pensi school apadun ajat lo neli. Si penap pen abang ke ne ta osomar school ketoidun kapadun abang ke bhari ajhamela lo yo, kesung lo. Si la local MAC aphan pen la MLA aphan abang ke ne ta nahok pen sita alangtum nangchinghon asonte. Pini asap ovet pusita ba alanglitum aning sam pen nangchomatha asonte pu ajat neli chomatha abangke. Neli ke-ong abangke an ke ningje thekthedetlo. Aphrang manda neli laso party alongsi dodunbom, aro do penta aro klemdunbom akam abang ta. Neli ahin pen ke lasi kethek chotpo alanglitum aphan.